Cześć, tu Dorota. Witajcie na kanale Polish with Dorota. Dzisiaj mam dla Was quiz o kosmetykach. Tak, jak się mówi po polsku soap albo shaving foam? Dzisiaj tego się nauczycie. Będzie 10 nazw najczęściej używanych kosmetyków i quiz to będzie fajny sposób, żeby nauczyć się, jak nazywają się kosmetyki po polsku, albo żeby sprawdzić, jeśli już trochę wiecie na ten temat. Zanim zaczniemy, mam do Was pytanie. Co jest dla Was najtrudniejsze, kiedy uczycie się języka polskiego? To jest bardzo ważna informacja dla mnie, bo jeśli będę wiedzieć, będę mogła robić dla Was lepsze lekcje. Ale pamiętajcie, że generalnie zawsze łatwiej uczyć się języka z nauczycielem, bo nauczyciel wytłumaczy Wam wszystko krok po kroku i będzie Was poprawiać. Dzięki temu będziecie uczyć się szybciej, po prostu. I będziecie lepiej mówić po polsku. Zapraszam Was do mojej szkoły języka polskiego online. Pracuję tylko z najlepszymi nauczycielkami. Jeśli chcesz się zapisać, kliknij link w opisie filmu i skontaktuj się ze mną. A teraz zaczynamy quiz. Jak to będzie wyglądać? Najpierw będzie pytanie i nie będzie opcji odpowiedzi. To będzie trudniejsza wersja dla osób trochę bardziej zaawansowanych. Po kilku sekundach będą tutaj dwie opcje i będziecie mogli wybrać. Myślę, że wtedy to będzie łatwe. Ok, pierwsze pytanie. Tym myjemy ręce albo całe ciało. Jaki to jest kosmetyk? Czy to jest A. mydło, czy B. krem? To jest oczywiście mydło. Mydłem myjemy ręce albo całe ciało. Mydło może być w kostce albo w płynie. To się nazywa mydło. Pytanie numer 2. To jest coś, czym myjemy włosy. Jak to się nazywa? Czy to jest A. szampon, czy B. dezodorant? Oczywiście to jest szampon. Pytanie numer 3. Tego używamy, żeby mniej się pocić. Uwaga, pocić się to jest czasownik, który znaczy, że nasz organizm produkuje taką wodę. Tak? Zwykle tutaj mamy taką wodę, to jest pot. Kiedy tutaj mam pot, to mówię, ach, pocę się, pocę się. Pocić się, ja pocę się, ty pocisz się.
Więc jak to się nazywa? Tego używamy, żeby mniej się pocić. Uwaga, czy to jest A. Odżywka, czy B. Antyperspirant? Oczywiście to jest antyperspirant, może być też dezodorant, ale generalnie antyperspirant działa mocniej. Więc jeśli nie chcemy się pocić, używamy antyperspirantu. Pytanie numer 4. To jest coś, czego używamy, żeby ładnie pachnieć. I to zwykle dużo kosztuje. A co to znaczy pachnieć? Jeśli ja czuję nosem coś i mówię: o, ładnie pachnie, to znaczy, że coś ma ładny zapach, inaczej ładny aromat. Coś ładnie pachnie. Więc jeśli ja chcę ładnie pachnieć, to używam tego kosmetyku. Jak to się nazywa? A. Perfumy, czy B. Pasta do zębów? Oczywiście to są perfumy. To są perfumy, bo perfumy to jest słowo tylko w liczbie mnogiej. W pierwszych 4 pytaniach były słowa i frazy. Tym, coś, czym, czego, tego i coś, czego. Co to znaczy? Mamy pierwsze słowo tym. Tym to jest inna forma słowa to. Tak, mamy różne opcje i tutaj mamy wersję tym. Gramatycznie to jest narzędnik, czyli instrumental case. Tym to znaczy with this. Tym myjemy ręce. Dosłownie, literally, dosłownie to znaczy with this we wash hands. Tym, with this. W drugim pytaniu było, to jest coś, czym myjemy włosy. Coś, czym. Something with what? Something with what we wash our hair. Może po angielsku to nie brzmi dobrze, ale po polsku musimy powiedzieć coś, czym myjemy włosy. Czym to jest inna forma słowa co. To też jest forma narzędnika. Więc to jest coś, czym myjemy włosy. I to jest szampon, oczywiście. W pytaniu numer 4 było: używamy tego. Używamy tego. Tego to jest inna forma słowa to. Tak, była forma tym, narzędnik, a tutaj mamy formę tego i to jest dopełniacz, genitive case. Dlaczego genitive case? Bo czasownik używać musi mieć formę dopełniacza. On wymaga form dopełniacza. Więc używamy tego, żeby się mniej pocić. I w 4 pytaniu była forma coś czego. To jest coś, czego
używamy. Czego to jest inna forma słowa co. Była forma czym, to był narzędnik, tutaj jest czego i to jest dopełniacz. Już wiecie dlaczego? Bo mamy czasownik używać. To jest coś, czego używamy. Something that we use, something which we use. No, po angielsku raczej something we use, ale po polsku musimy powiedzieć, to jest coś, czego używamy. I to są bardzo praktyczne słowa i frazy. A jeśli nie wiecie, co to jest narzędnik, dopełniacz, ta polska gramatyka to jest masakra, to oczywiście zapraszam Was serdecznie na kursy do mojej szkoły online, gdzie nauczycie się wszystkiego krok po kroku. Link jest w opisie filmu. Skontaktujcie się ze mną, spotkamy się na bezpłatnej konsultacji. Ja sprawdzę Wasz poziom i będziecie mogli uczyć się polskiego online. Link jest w opisie filmu. A teraz mamy jeszcze 6 pytań w quizie. Teraz pytanie numer 5. Używamy tego, kiedy się golimy. Golimy się? Golić się to znaczy usuwać włosy. Mężczyźni golą się tutaj. Kobiety golą się tutaj czasami, tak? Więc to jest golić się. Używamy tego, kiedy się golimy. Jak się nazywa taki kosmetyk, który mężczyźni mogą nakładać na twarz i potem się golić? Czy to jest A. pianka do golenia, czy B. woda po goleniu? Oczywiście pianka do golenia. Może być też żel do golenia, nawet krem. Krem to jest już coś chyba bardziej starodawnego. Teraz raczej mężczyźni używają żelu albo pianki, a woda po goleniu to jest zwykle taka woda toaletowa, trochę jak perfumy, trochę, i mężczyźni nakładają tę wodę po goleniu na twarz po goleniu, to znaczy potem. Może być też taki balsam po goleniu. Pytanie numer 6. Smarujemy tym twarz. Może być tłusty, nawilżający albo przeciwzmarszczkowy. Co to jest? Czy to jest A. mydło, B. krem? Oczywiście krem. Może być tłusty, może być taki tłusty. Jeśli ktoś ma suchą skórę, to może używa kremu tłustego, chyba. Może być krem nawilżający, czyli moisturizing, albo może być krem przeciwzmarszczkowy, kiedy tutaj mamy takie na przykład zmarszczki, kiedy robimy się już trochę starzy, to możemy używać kremu przeciwzmarszczkowego. Tak, tutaj to się nazywa zmarszczki. Tak. Może być też oczywiście krem do rąk. Tak, to też jest krem, nazywa się krem do rąk. Pytanie numer 7. To jest coś, czego używamy po umyciu włosów
żeby nasze włosy były ładniejsze. Co to jest? Po umyciu włosów myjemy włosy szamponem, a potem nakładamy co? Czy to się nazywa A. Odżywka, czy B. Farba? Odżywka. Odżywka do włosów. Tak, to jest taki kosmetyk, którego używamy, żeby nasze włosy były ładniejsze. A co to jest farba do włosów? Będzie potem. Będzie potem. Ok, posłuchajcie pytania numer 8. To jest kosmetyk, którego używamy do mycia zębów. Jak to się nazywa? Kosmetyk. Czy to jest A. Szczoteczka do zębów, czy to jest B. Pasta do zębów? Oczywiście pasta do zębów. Tak, szczoteczka to jest coś plastikowego i na szczoteczkę nakładamy pastę i myjemy zęby. Pytanie numer 9. To jest coś, czego używamy, jeśli chcemy zmienić kolor włosów. Jeśli chcemy mieć inny kolor włosów. Jak to się nazywa? Czy to jest A. Farba do włosów, czy B. Lakier do włosów? To jest farba do włosów. Jeśli będę chciała mieć czarne włosy, to muszę kupić farbę. Lakier do włosów? Lakier do włosów to jest taki spray, który pozwala trzymać fryzurę w tej samej formie. To jest lakier do włosów. I ostatnie pytanie, pytanie numer 10. Tym myjemy całe ciało. Jak to się nazywa? Oczywiście to może być mydło, tak, ale jest jeszcze coś innego. Czy to może być żel pod prysznic, czy żel do golenia? Oczywiście żel pod prysznic. Tak czasami mówimy na mydło w płynie, którego używamy, żeby myć całe ciało, kiedy bierzemy prysznic. Teraz znacie już dużo nazw kosmetyków po polsku. Mydło, szampon, antyperspirant, dezodorant, perfumy, pianka do golenia albo żel do golenia, woda po goleniu albo balsam po goleniu, krem tłusty, nawilżający, przeciwzmarszczkowy, krem do rąk, odżywka do włosów, farba do włosów, lakier do włosów, pasta do zębów i też to nie jest kosmetyk, ale szczoteczka do zębów i żel pod prysznic. Tak, super, znacie teraz te wszystkie słowa. Gratulacje! Jeśli ta lekcja była dla Was praktyczna, to proszę Was o wsparcie mojego kanału. A jak to zrobić? No, najlepiej kupić jeden z moich kursów wideo. Wtedy
nie tylko będziecie pomagać mi, ale będziecie uczyć się polskiego. Mam bardzo fajne kursy na mojej stronie polishwithdorota.pl i dzisiaj polecam Wam kurs Ultimate Guide to Polish Cases Part 1 o mianowniku. Jeśli nie wiecie, co to jest rodzaj męski, rodzaj żeński, rodzaj nijaki, dlaczego mówimy na przykład czarny samochód, ale czarna Toyota, albo może jeszcze duże piwo, ale duży dom, nie ma problemu. Po tym kursie będziecie wszystko idealnie rozumieć i pamiętać, bo tam nie tylko są lekcje wideo, ale też są tam ćwiczenia, więc dobrze zapamiętacie cały materiał. Jeśli chcecie serio uczyć się polskiej gramatyki, to jest absolutny fundament. Zapraszam serdecznie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnej lekcji. Pa, pa!